Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom me nkauj muam nraug nus sawv daws na. Ntawm no ces yog kuv lub tsev na, ua tau li qhov nej pom no xwb na. Hnub no yog hnub tim 15 lub 10 hli 2021 lawm na. Ces cov me nyuam lawv xais tus ntswg no mus nto saud lawm tab sis tsis tau ruaj ces tseem txhub av tsis tau tau thiab na, tseem yuav tos li 10 hnub tom qab no ces li txhub av rau thiab no, tab sis ntuj los los nag hlais tsis tau nplej. Hnub no yuav mus hlais nplej, rov qab mus hlais nplej no, tab sis ntuj los los nag ces hlais tsis tau nplej ces kuv los nram teb los txog ntawm tsev no yog thaum sawv ntxov, 8 moos sawv ntxov na, ces yuav los xuas hlau khawb av saud los txhub me ntsis me ntsis rau es kom ua los nag rau thiab ces kom cov av ceev no na. Ces qhia rau ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom me nkauj muam nraug nus sawv daws nej paub li ntawd. Kuv coj nej peb mus saud seb uas lawv xais tau zoo li cas es ib ntsis no ces kuv yuav khawb av coj los txhub uas nim no saum lub qua tsev rau es yuav cia los nag rau kom cov av ceev na. Caw nej peb mus saib, kuv yuav mus tsom sab saud saib lawv xais tau li cas. Ntawm no ces xais ib kab raws ciam av ntawm no rau pem thiab na, thaiv av li no thiab. Ces mus rau sab pem kuv mam li tuaj sab saud los tsom seb ua tau li cas na. Ntuj rov qab los nag hlob hlob lawm thiab. Ntawm no ces yog los rau saum kev lawm na. No ces los rau sab saum kev no lawm, muaj txoj kev nyob rau hauv zej zos no, txoj kev tshuam nyob kiag rau ntawm no na. Txoj kev tshuam nyob rau no, ces kuv lub qua tsev ces wb ua kiag rau ntawm no xwb. Ua tau li no xwb na, ua tau li no xwb ces yuav tos kom cov pob zeb no ruaj ruaj tso ces mam li txhub cov av no los rau no na. Es wb yuav kom lawv lub maiv khawb av tuaj pab muab cov av no khawb rau nram no. Wb xwb ces wb khawb tsis tau na. Hnub ib kuv khawb ib nyuag chim ces kaum no txhub rau hauv no kom cov me nyuam lawv muab tsuj rau kom ceev, lawv xais ces lawv muab tsuj rau kom ceev xwb ces twb sab sab cuag li lawm, ces khawb tsis tau na. Ces ib ntsis no yuav khaws cov pob zeb no tshem mus rau saud, tshem rov qab mus rau tod. Hnub ib lawv xais tsis tag lawv muab pov nyob nws hauv no ces kuv yuav khaws cov pob zeb no mus rau tod ces yuav khawb cov av saum no los txhub rau na. Tus ntswg no kuv tus me thaub kom lawv xais puab loj loj li qhov nej pom no thiab na. Tus ntswg no ces puab loj loj li qhov nej pom no thiab. Ces yuav ua kom ruaj ruaj no na, yuav ua kom ruaj ruaj no ces puab loj loj li qhov nej pom no thiab na. Ces tab tom ua zoo li no xwb na, ntshe yuav tag nrho lub 10 hli no, ces yuav tawm plaws rau lub 11 hlis tso ces li rov qab pib ua na. Txhub tau av tag rau lawm no ces li rov qab pib ua na. Tam sim no nplej los siav siav thiab, peb tab tom hlais nplej thiab ces tseem yuav ntais ib qho pob kws thiab mas ntshe yuav cia tag nrho lub 10 hli no ces lub 11 hlis xiab tuaj ces li rov qab ua tau ne. Ces qhia li no rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom nkauj muam nraug nus sawv daws cov nej caum caum saib kuv txoj muag, nej txhawb txhawb nqa kuv thiab nej sawv daws hlub hlub kuv txhawb txhawb kuv lub zog na. Tshwj xeeb ces yog kuv niam hlob thiab kuv hlob nkawd yog ob tug tshwj xeeb tag nrho uas ob tug pab ua kuv lub tsev na. Es kuv zoo siab thiab suav txij hnub uas kuv niam hlob thiab kuv hlob nkawd cia li qhib siab hlo los pab txhawb kuv lub neej tsa kuv ces npaum nkaus li kuv pw sawv tsis tau vau rau hauv lawm tab sis muaj kuv hlob thiab kuv niam hlob nkawd txhawb kuv lub zog ces ua rau cuag li kuv cia li muaj zog thiab sawv tau ua tau neeg thiab pom qab pib kuv lub neej hais tias yuav ua vaj ua tsev rau yus nyob yus es yuav ua dab tsi los yus thiaj li ho tsis nyuaj nyuaj thiab no na. Ces kuv tus me thaub wb twb pib ua tau li qhov nej pom no lawm, pib ua tau li qhov nej pom no lawm na. Ces ib ntsis no ces yuav khawb av, yuav khawb av ntawm no los txhub tiam sis yuav khaws cov niag pob zeb hauv no tso. Ces yog hais tias khawb tau ces khawb, ho khawb tsis tau ces tej zaum yuav mus ntiav lawv lub maiv khawb av tuaj xa me ntsis av rau hauv no vim tias nag mus hlais hlais ib hnub nplej ces tej cas cia mob kuv ib qho uas ntawm pob ntsag sab laug ces mob mob nag hmo mus txog nram teb mus pub npua ua hauj lwm Ces yeej mob kam tiag li, pw ib hmo los yeej tsis zoo, tag kis no sawv los yeej tsis zoo thiab. Nyuam qhuav haus tshuaj tag rau xwb ces mloog li os, yuav mob kam tiag sub na. Ces xyov khawb puas tau av lawm thiab na hnub no na. Xyov khawb puas tau av no thiab, ntuj los los nag ces ho tsis mus hlais nplej ces yuav khawb av no tab sis tes khawb puas tau av thiab ces ntshe yuav ua mus saib lawv yim Hmoob uas muaj lub mais khawb av ntawd nyob no ces yuav kom lawv tuaj pab xuas mais khawb av khawb me ntsis los txhub rau es kom ntuj los nag rau es kom av ho ceev kom ruaj na. Es qhia li rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom me nkauj muam nrog nus sawv daws ib ntsis seb puas khawb av ua li cas lawm no mam li rov qab los thaij me ntsis pub rau nej pom hais tias kuv txos muas ne lub tsev ua txog txij li cas lawm no na. Kuv tus me thaub wb ces wb yuav ua tej niag no no na. Os tab tsis tau mais khawb av tuaj xyeeb cov niag av no rau hauv no thiab ces xyov wb ob niag niam txiv qos qos qeb xwb ces wb qhov niag no niag koom tsav koj lub los thiab. Yog lawm koj txiv. Ua puas tau koj? Tsis tau mais khawb av, xyeeb tsis tau, yog av no koj wb khawb tsis tau li os. Tsis tau los? Khawb tsis tau, kuv mob kuv qhov niag pob ntsag no ntov tsis tau cov av no mus rau nrad. Pob zeb thiab ntov tsis tau cov av no mus. Koj mus nrog hlau tham saib mas los saib cas no mas wb mus muab qhov nyiaj thiab wb mus yuav roj los li kom hlau tsav hlau lub mais tuaj pab ua. Li xwb, koj tab nws lub mais khawb av twb tsis muaj ib teev roj nyob hauv, koj twb ua tsis tau ne, koj yuav tsis ua cas? Koj kuj nrog nws tham saib kuj, nws yeem mus yuav roj los ua los nws tsis muaj nyiaj mus yuav roj los rau laub rau nws lub mais khawb av, nws ua tau thiab. Hu rau koj lub los? Tsis hu kuv lub li. Koj tuaj pem no. Khawb tsis tau cov niag av no ces kho siab na. Ua tsis tau ces yuav kom Hmoob tsav Hmoob lub mais khawb av tuaj pab xyeeb cov av no no los mus hais Hmoob ces Hmoob tias Hmoob tsis muaj ib qho roj nyob Hmoob lub mais li ces tuaj ua tsis tau thiab no ces xyov li yuav ua li cas na. Npaum li no av ces khawb tsis tau rau nram no thiab na. Ces tsam no ces nag ho tu lawm, tsam no nag ho tu lawm ces ib pliag no seb mam npaj siab seb yuav cas ua na, seb kuv tus me thaub wb yuav tus yeem mus yuav roj los laub rau hauv Hmoob lub mais khawb av kom Hmoob tsav Hmoob lub mais khawb av tuaj xyeeb cov av no los ua cas ua na. Koj txiv, koj tshuab raj los? Es peb mob duav tshaj plaws li, koj tshuab raj rau duav yeej zoo zog xwb. Tshuab seb, sawv ntsug mas. Yog tshaj hnub no tshav tsis kub es thaij duab thaij video tej no los zoo hab Maiv Kab yom. Yog cov suab raj ntsaws no mas tshuab puag thaum yus tseem me tiag hos. Yog tshaj. Cov suab xim xaus, suab raj nkauj lus ncas. Tshuab seev yees hab li kho siab mas koj txiv, yog koj sawv ntseg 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 na. Tshuab seev yees tom ub tom no mas cas sawv ntseg npaum nkaus li uas twb tsis nti li. Kuv mas kuv lam paub tshuab mas ntshe kuv tshuab seev yees tom ub tom no mas ntshe.